Вӗсен паттӑрлӑхӗ вилӗмсӗр. Раҫҫей Геройӗсем Николай Гаврилов тата Евгений Борисов правительство ҫуртӗнче пулчӗҫ. Олег Николаев ирттернӗ ӗҫлӗ тӗлпулӑва видеокӗпер пулӑшнипе Чӑваш Енре ҫуралнӑ Муса Манаров летчик-космонавт та хутшӑнчӗ. Чӑваш Республики Тӑван ҫӗршыва чунтан юратакан, ун умӗнчи тивӗҫе пурнӑҫлассишӗн ҫирӗп тӑракан ывӑл-хӗрӗпе тивӗҫлипех мухтанма пултарать. Канаш тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ Николай Гаврилов Афганистан вӑрҫинче тӳпене 3000 яхӑн ҫӗкленнӗ. Ҫурҫӗр Кавказра хӗрӳ ҫапӑҫусене хутшӑннӑ. Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ ҫар летчикӗ паян та ҫамрӑксенче патриотизм туйӑмне аталантарма сахал мар ӗҫ тӑвать. Шупашкар каччи Евгений Борисов та йывӑрлӑхпа асап витӗр тухса Раҫҫей Геройӗ ята ҫӗнсе илнӗ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Чӑваш ҫӗрӗн мухтавлӑ ывӑлӗсемпе мӑнаҫланнине палӑртрӗ. Уйрӑмах ҫамрӑк ӑрӑва сирӗн паттӑрлӑх хавхалантарса пырать терӗ вӑл. Вӗсене юбилей медалӗсем парса чысларӗ.